M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni moni nonse tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tili pa programu ya chidzulo ndi Ambuye ndipo lero muli ndi ine mtumiki wanu wachichepere Benjamin Kumbuwa kuchokera ku St. Martin Dipolensi Dedza Diocese. Tiyeni tipemphere limodzi. Tikuoneni Maria wachisomo chodzaza Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria woyera amayi a Mulungu mupemphere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Mwachidule tsiku la utumiki wa ana la Mulungu la chaka cha Epifania. Tsiku la utumiki wa ana limakumbukiridwa pa chaka cha Epifania pa mwezi wa Januwale chaka chilichonse. Limakumbukiridwa ndi bungwe la utumiki wa Papa la ana Holy Childhood Missionary Children, ndipo mawu otsogolera ndi awa: ana kuthandiza ana anzawo, ana kutumikira ana anzawo. Bungwe la utumiki wa ana lidayambitsidwa chaka cha 1843 ndi Bishop Charles Forden Johnson, ndipo ndi limodzi mwa mabungwe anayi a utumiki wa Papa mu mpingo wa Katolika. Iye adayamba ataona zomwe Pauline Jellicot odala adachita poyambitsa bungwe lofalitsa chikhulupiriro, ophunzitsa anthu za utumiki, opemphera, kuphunzitsa ndi kusonkhetsa ndalama. 1. Za tsiku la utumiki wa ana la Mulungu la Epifania. Ili ndi tsiku lomwe lidapatulidwa ndi mpingo kuti tizitsogoledwa utumiki wa ana. Ndi tsiku lopemphera ana onse a dziko lapansi, tsiku lophunzitsa ana udindo wawo wa utumiki mu mpingo ndi dziko, tsiku lotolera ndalama zothandizira kuti ana akule mwathunthu pa dziko lonse lapansi, maka madera omwe ana akuvutika, akusowa zowayenerera. Ndi tsiku limene ana amapatsidwa mwayi ufulu wotenga mbali pa chipembedzo monga kuyimbira, kuwerenga mawu a Mulungu, kulengeza, kutsogolera, kuvina pa chipembedzo ndi kupereka mphatso zapaguwa. Ana ali ndi ufulu wachibadwidwe ophunzira za mpingo wawo ndi kutenga gawo pa zochitika za mpingo ndi dziko. 2. Chifukwa chiyani pali tsiku la utumiki wa ana? Kwa nthawi yayitali kudalibe chidwi pa zosula ana pa utumiki mpaka chaka cha 1843 pamene a Bishop Charles Johnson adayamba dziko la France. Ana amavutika ndipo amakula mopanda ulemerero. Tsiku la utumiki wa ana la Mulungu la chaka cha Epifania linakhazikitsidwa kukhala tsiku la dziko lonse mchaka cha 1922 ndi Papa Pio 11 ndi cholinga chopititsa patsogolo msulo wa utumiki wa ana, pofuna kuwapatsa mphamvu ana kuti choncho athe kukwaniritsa udindo wawo. 3. Ndalama za utumiki wa ana pa dziko lonse zimasonkhanitsidwa bwanji? Ndalama za ntchito za utumiki wa ana zimasonkhedwa mu njira izi: popereka ndi zosonkha Akhristu kuphatikiza ana pa la Mulungu la chaka cha Epifania ndi mu nyengo ya Adventi
ndi Christmas chaka chilichonse. Ndalamazo zimapita kuti zosonkha zonse zomwe zatoleredwa kuchokera m'mabanja mphakati outstation zimatumizidwa ku Parish. Kuchokera ku Parish zimatumizidwa ku diocese kapena ku archdiocese. Kuchokera ku diocese kapena archdiocese zimatumizidwa ku ofesi ya dziko la Malawi ya mabungwe la utumiki wa Papa PMS National Office ECM ku Lilongwe. Ofesi ya dziko la Malawi ya mabungwe a utumiki wa Papa PMS National Office imatumizidwa kwa Papa ku Vatican ku thumba la utumiki wana pa dziko lonse lapansi. Mutha kutumiza mathandizo kwa PMS Fund Account 10067961199 National Bank City Center Branch, PMS Fund Airtel Money 0990968181, PMS Fund Mpamba 0881025931, PMS National Office Catholic Secretariat, PO Box 30384 Capital. Pomaliza tipemphere mapemphero a novena. Lelo ndi tsiku la 7 lopemphera novena kudzera mu uneneri wa Parish Maria Jarikoti odala yokonzekera chaka cha Epifania, amene ndikutsogolera ndine Bethanasho kuchokera ku Dedza Parish. Tipemphere dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye, munabwera pa dziko lapansi kuti anthu akhale ndi moyo wake wochuluka. Ku ntchito iyi imene ili yanu, Parish Maria Jarikoti odala anadzipereka kwathunthu. Adayambitsa bungwe lofalitsa chikhulupiriro kwa amene samadziwa za moyo umenewu. Adayambitsa kulona moyo kwa amene samamudziwa ndipo samapemphera. Parish Maria Jarikoti odala mudapereka wanu ku ntchito yofalitsa ufumu wa Khristu potumikira Mulungu ndi anthu. Mutinenere ife kuti Mulungu atipatse mochuluka. Tinene zosowa zathu. Tipemphere kuti onse amene ali pa ulendo ayende bwino. Tikupempha izi modzichepetsa. Amen. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya, ochero chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odayamba akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa tsopano ndiponso pa nthawi kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Parish Jarikoti odala mutipempherere ife. Mariya otenga pathupi popanda tchimo mutipempherere ife amene tikudalira chithandizo chanu. Pemphero loti Maria Jarikoti odala akhale nawo mgulu la anthu oyera. Ambuye, amene munaonikira Parish Jarikoti odala kuti ayambitse bungwe lofalitsa chikhulupiriro ndi kulona moyo, komanso kudzipereka kwake kwathunthu ku utumiki wa mpingo. Fulumizitsani tsiku limene mpingo udzathe kukondwerera moyo wake woyera, chitsanzo cha moyo wake. Chitsogolere Akhristu ochuluka kuti adzipereke ku ntchito yofalitsa uthenga wabwino, kuti amuna ndi akazi mu nthawi yathu ino ndi anthu onse azindikire chikondi chanu chopanda malire.
chooneka mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene amakhala ndi inu limodzi ndi Mzimu Woyera pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ana abuela